Nos a pidi nan e donashon spesialmente pa nos por kumpra bukinan na papiamentu, kual ta e bukinan ku ta mas kostoso. Òf bukinan ku ta na hulandes i papiamentu kombiná. E bukinan aki ta mas schaars, entonces mas prijzig tambe. E kashi di bukinan ta un proyekto ku nos a hasi aña pasá en kombinashon ku MBO. Nos a traha 12 kashi di buki ku nos a pone na e naschoolse opvangnan na Boneiru. Pero ta un parti so nos a logra hasi. Anto ku e donashon aki nos por bolbe hasi un 12 e aña aki i otro aña atrobe entregá otro skolnan tambe kashi di buki. Pa promové lesamentu entre muchanan di 4 pa 12 aña, nos ta hasi diferente tipo di aktividat pasobra nos sa ku e añanan e interes pa lesa a bai hopi atras. Anto bo ta mira den e resultadonan di skol tambe. Vooral e parti di hulandes, e konosementu di palabra di muchanan a bai hopi atras. Dus p'esei nos ta promové esaki, e parti lesamentu. Anto e lesamentu por kuminsá na kualke lenga, na papiamentu, na spañó, na hulandes, pa krea e smaak den e mucha pa bai lesa, anto ku tempu e ta bai lesa tur sorto di buki ora ei. Kon e feedback pa ku e skolnan riba risibimentu di buki? Nan ta hopi kontentu, hopi kontentu i agradesido ku bon e gastu ku ta un gastu ku por ta hopi opvang no ta konta riba dje, pero toch e ta algu hopi importante i mayoria mucha ta bai toch un trai merdia, anto si nan tin akseso na buki pa nan por lesa e ora aki, e ta un oportunidat pa nan por siña lesa i yuda nan mes desaroyá. Nos tur aña nos ta trese nos kompetensia di lesamentu i kompetensia di spèl. E aña aki pa motibu di COVID nos a kanselá nos kompetensia di lesamentu ku tabata na yüni, a base di situashon i no por a prepará. Ku poder di Dios nos ta spera ku e kompetensia di spèl si na novèmber si lo por bai dor. Dus esei nos ta focus riba dje i e proyekto di kashi di buki i entregamentu di buki. Bo último motivashon pa hóbennan keda sin, aunke nan ta na kas ku un buki lesa, mayornan kompartí ku bo yunan un momento promé nan bai drumi lesa pa asina keda motivá lesamentu den e hóbennan. Sí. Nos komo fundashon ke semper keda promové e parti di lesamentu, e por ta un ratu chikitu di 5 minüt ku mayor, e ta un tempu balioso ku e mayor tambe tin ku su yu, tambe e ta yuda e yu den e parti sosial, den e parti di situashon, manera den situashon di COVID aki nan bo ta lesa, bo ta sali bai un ratu leu fo'i bo situashon dor di lesamentu. E ta informativo. Semper nos ta bisa un mucha ku ta lesa, mañan lo ta un adulto ku ta pensa.